Iklo, kachesong abang Den Arong pen Diphu an lake rat kangthur akengkam. Rat kangthur akengkam dak Den Arong pen ha Diphu toklok an ke ekeng pensi dampo. Lasonsi che rat chingthur ponbompo, rat pen kachingki chethan ma pado ponbompo pusi chesiklo, ma Den Arong pen nangcheng nangchenglo. Sitame Den Arong ahithi kilit pen mate Den Arong ahithi kepar pen ke hadak masi nelitum aphan nangkhangcheklo, nanglitum chesong longle, dam longle, non ke suluk so dak do, pu alam si puthurong. Tangte non ilitum Karbi Anglong along ke Karbi alongle, Karbi ahem, labangso alongri ahem pu ke Karbi putangte pini ilitum ereng sodak, elongle phelang kangbo, ehem nangkaparu, ehem nangpanohok nangketheng nang eman ampeng kave pu anta chesong longle pu anlo pulo tangte lapen anpar pisi ningduk nanglang. Lasi alabang ke anu kaprek an putha mathai ave, lake non Team Karbi Anglong kachari atum abidi langno. Team Karbi Anglong kachari atum abangsi labang ke parok aso aphan la-ansi kapathelo, pini Team Karbi Anglong kachari atum ta Karbi saise pusi pusitame pini Team Karbi Anglong ta la-ansi bang parok aso aphan kapathelo, parok aso aphan kapherilo, pini ereng sodak elongle phelang kangbo apor ta Karbi atum aphan ke nanghem pen nangtetri, nangse ta chepadori, chesong ta chesongri, nang-arjap ta nang-arjapri pu ansi nangpinchong thunon Karbi aphan nangkapavirji atumsi klemrong. Lasi athepi ke labangso a Team Karbi Anglong netum ta Karbi tiho, ne ta Ronghang tiho, ne ta Tisso tiho pu, Tisso Ronghang netum ta Karbi tiho, go back pu nangpuri, go back kali, alanglitum jongsi Karbi Karbak aso ahokpet pulo tangte pini laso angdeng klam jonghe law and order pini situation kroikre puchot. Tame pini law and order situation kroikre puvoiphit tame lake komatlo pulo tangte amutpi ke lake pini Tuliram Ronghang akehai atum pini kaparting abidi langno si pini Karbi atum chesongdetna, Karbi atum ase chepadodetna, Karbi atum thurdetna pu jongsi nangkebersi pini dak Den Arong ahithi along nangkhangchek. Lasi netum kaphere ta kali, kamatha ta kali, the non kachesik chedang apor alanglitum abang chuningrilo, la arnisi nini sang chetha pulo, lasi niphai 20 aphi, lone ma niphai 25 aphi ne abang ke puthotsi Den Arong pen Diphu an ketoklok, la rat kangthur akengkam rat pen kachingki kachethan pen abang ke labang ke nelitum abang chengponpo lapu jo. Lasi halaso along abang ke non jasemet pet abang ke ilitum keklem kedam, ilitum keklem kedam kapatirpi pon abang ke hala abang jasemet pet abang ke non rat atum kethur, rat atum me keprang ne kenangsot. Lasi arnisi pen pulo, pi apot ma pulo tangte pini Karbi atum alongle phelang jokjelang, Karbi avi kibu ingtontelang, Karbi atum kerem nang, Karbi atum katherak nang non adeng ingtontelang, jun ipleng un islang. Ahut isi Karbi atum ke sok punami ba non pi apotsi karat aphan itum Karbi aphan kachingthur nang ba kachingthur nang kenangse avelo. Akesung ke pini nehem arve kili, pini nereng keso nevi kibu nang pu arnisi medical college along non Sukur Sing Enghi aphan hadak admit etlo hadak. Aso anta amehang pen anu kana pini chordakdakdet. Achethok along nangro tanglo. Ta pini Diphu ason hemtunpi along Karbi a-headquarter along jongsi, Karbi Anglong a-headquarter, haladak mata pini Karbi aphan panohai pulo tangte Karbi atum kopisi aman peng dolang. Apotsi pini kachingthur nang kenang ave tame Karbi atum ke sok punami ason alomso her her chot pu. Ahut isi kaita pulemdet, komane ning nang-oilak tahai ta, la-an arni ta ning cheberpiklo, la-an arni ta dojoi nelitum pupe. La-an arni ta itum ning cheberpiklo, ahut isi amek kekrengkre ako, avi erset prungsen ahut abang ke halaso apor thu ke me thakthak, lang thakthak, khang un-e, chesong nangnelo pon akroikre, alamso hem chedam nanglang pon akroikre, alamso sang chet nang pon akroikre, halaso arni me thakthak, lang thakthak, kachesong erset prungset, Karbi Anglong song hamphang do-an, charni jokphlot, chetoi jokphlot, chipu jokphlot, chehang jokphlot. Tangka maha kecho kejun pen angton chipu jokphlot. Tame pini halabangso khei kachinghon pu asongja, khei kachinghon pu asong atum pini konatlo keduk-et ke. Pini konatlo karjap-et ke. Pini inut nangklangkle. Kachesong aphansi pini non dak ilitum penang asong atum pini chingrum. Tame itum song pu pen anparta Karbi si chepathesi itum chingrumlo. Ta pini ke tangthu ongte pini la song keja pen pe-ong atum kachesong atum ase nangkangnek choidun thusi keklem thu latum. Nangkangnek choi thusi keklem thu penang a-Karbi asongja kachekrong atum. Pini atumi tumi dik amek amehang chorvanglo, erset prungsetlo, tovar angdeng along pini rat angthurpak nangchesong nangbarlo. Che arnisi avi krengkre ko, hospital admit nangkok, areng huso daklo pini rat thurpak, ka tovar along kachesong nangchengtanglo. Tangte pini PGR VGR pen areng keso, angdeng angdeng, angdeng angdeng, angdeng angdeng, pi apotlo la-an arni dojoi ke, mate pini kachesong aphan itum komane inut bak thi nangji. Kachesong aphan pini komane inut bak avi bu nangji. Laso apotsi pini rat chingthur nangkok lasi. Hala nangkebar ahe asongja atum, nangkebar ahe asong arat atum, lapen anparta hala akeng kekokrai atum aphanta non pangthek nangpo. Komatsi akeng kekok alanglitum aphan. Lasi hala akeng kekok krai atum anta, hala akeng kekok krai ta ne keng nangkok dong pu jongsi chinilo pune, akeng abang cheheksi non abang nangbar nangpo. Laso aphansi rat kangthur isi akeng kam pu athe, ka aphong tin ningje piklo, lake Karbi atum kasarlang padulo. Karbi atum areng keso katherak nang longle phelang nang ki, nangkanahok nang nangkangbo nang, laso atomon pen jongsi karat jong si thur thekthe pulo tangte, itum cheparok kaji kasarlang nge thai de lake, anuttin ta chinilo lake kachesong padulo tame non ta. Ai lake netum asong kali ke. Lake netum party a movement kali. Lake netum asong mane keklem kali apotsi netum ke chesong dunde puro. Ta pini ke song akesung, party akesung ke halake helopik alam lang. Pini a-Karbi akhei masi, a-Karbi akhei masi pini adim aklong nang ave tanglo kesung apor nangle tanglo apotsi hala abang ke non itum anuttin ta ning chirui nangpo. Pini hala 1500 a-Bihari aphansi pini kaphere. Pini 1500 a-Bihari aphan pini kaphere, pini PGR along pini eviction klem ahe. 1500 a-Bengali ajoine pini Uttar Borbil along pini eviction klem ahe. Lasi ilitum non bang 10000 vet a-Karbi Anglong along nangkedo chot a-Bihari atum jongsi alangtum chingri pen jongsi netum ke 10000 armung do pu pen jongsi Team Karbi Anglong atum ather ithek, state government aphan ther thek pulo tangte nelitum ta lake Karbi Anglong netum along lakh phli a-Karbi do abang itum abang laso atomon jap nangpo. Lasi ethevet lo Karbi lakh phli pho Karbi ma kenangji, mate 1500 a-Bihari ma kapatheji, non Karbi Anglong laso atomon jap nangpo. Karbi atomon la-an pathe nangji, Karbi atomon la-an pajap nangji, Karbi Anglong la-an chinghon nangji, komane a-Karbi ahem longle thidamde aphrang batai suri matha nangji. Komane aphan nupak pen jarji aphrang ai Karbi kachingri pu Karbi atomon kejap phere set batai pharo batai suri matha nangkok, halaso atomon Karbi Anglong jap nangji. Lasi non niphai 25 pisi puthot itum rat along alam abang pangdakpo, pini athe pi ke lalo, jasemet pet ke Team Karbi Anglong atum latum ke Karbi aphan kapavirji akam si keklem. Team Karbi Anglong atum pulo tangte Karbi aphan kapavir, lapen Karbi aphan pachesong un-e pin, achethe pabang un-e pin la. Chengsi Diphu an kevangji alam dolo, bonsitame non Tuliram Ronghang kachari pon asorkar Karbi atum akangsai longdet na, Karbi atum amek prangdet na, halabangso kaphere mate Karbi atum aphanta akangsai pingtungte ajoine si nelitum aphan pini alangli raikom sengting toisi nelitum aphan hadak kachesong abang nangrangkha dunlo lapen apadam longledetlo. Lasi laso aputhak abang ke ningduklo ke Karbi atum non biphit budet aphi setame ehem pen bar longle, SHB longle pulo tangte non Karbi Anglong Autonomous Council kedo ta kopi ale si dole. Komat apharman lo alanglitum kangnipi ke? Karbi apharman lo ma, mate Miya atum aphan lo? Mate labangso Karbi Anglong Autonomous Council lo ne Miya Autonomous Council asonsi mandet lo ma? Labang nelitum karju kangtung abang ke. Lasi nelitum non la kachesong abang ke kangton lapu kali la, isi suspension pu ateng lo. Athe pinan atum nangpasiksak dun dolo, law and order enforcement, law and order enforcement atum ta, authority atum ta lapen chenglok district administration alo nelitum aphan kam kethip lo. Kaya ni kaprek lo Tuliram Ronghang chehai si, alangli aphan lamtoi ipik je nelitum ahin pen alangliphan arbok dam tung. Lapen non ilitum theklongpo, ajat ahin ne kachesong puno kesung pho setame non ke amuk a-KSA si kesung pho le, amuk atum si pho le, lapuson si alam nanglerok lo. Lasi labang hinukpik lo. Athema non abang ke Karbi atum akesung pu abang ke halabangso message abang ke damdedetlo. Parni se jong le ilitum theklonglo. Monit chingrumpik nangji tema. Diphu hithi along setame haladak along abang ta songni songthom bak si lapuson chingrum chong lapuson do-ik koklo si. Lapuson ne jongsi chethak bomlang putangte mo kevangji lang arni abang ke Karbi akhei masi yet kongji lapen emethang edet longri along si ilitum ke refugee ason nangman dei. Ilitum pinpu dam me, Bharat alam setame ilitum chethan dam me history along ketok alam do. Je British atum ladak along ilitum India det nangkacherai ke alanglitum akaprek kali a-kingdom sengpiklo. Akaprek kaprek kingdom senglo. Jongsi halabangso kingdom le alanglitum attack, British atum attack dam mate akaprek kingdom atum ke, o nelitum kingdom le attack dele, nelitum kesung pho dele pu. Lason method si divide and rule policy si non BJP sorkar atum nangjap-ik bomlo. British atum dam-etlo tema, setame alanglitum policy si ke-adopt dunsi lapuson nangklem-ik bom. Non ne KSA atum si pho, itum phophe po. Hala Karbi akhei atum aphi kipu pu ke alanglitum non ke a-message ke damde si. Non labangso amek kapaprang dam mate Karbi atum sungpiklo, Karbi atum si non ajam osong party forum pu chepati nangnelo pu message kapale damji aphansi nelitum rong asor chenglok nihang nirep nijang angton Karbi atum kipi damji pu aphansi nelitum chesik chedang-etlo. Lasi kevangji lang arni abang ke nelitum chethan ponpo Karbi akhei atum pen lapen nelitum setame hamphang asong kachari, hamphang asong keklem atum setame kopi kechokche do ma labang chipikeng pon lapen nelitum setame chikubir ponpo lapen kevangji lang arni thekthip, permanent solution kopisi nangji ma labang nelitum klem ponpo lapen isi ning kangsamse Karbi Anglong Autonomous Council pen non hejong a-order kapaklang, mate hala closure notice kapaklang abang labang ining samse thekthiklo. Kopi pulo ma haladak along abangke kangthan abang inutvet. Kopi pulo kangthan inutvet ke? Ingthanji pulote hala block number 12 ne, lot number 12 ne, pitong ne hala abang ingthan labangji pusi nelitum pudamji. Athema hadak kedo-an atum ke criminal abang kacherapdun dolo. Kopi pulo ma arnisi Nojorul Islam pu inut ilitum akorte nibong lo, nepai apai, mane apai prekjam nibong pu ateng athema kedamtang arni ta nephan i kam kaike nangchinghon thik. Tame pini hadak along abang ta nangthupi ak ak detlo, non kopilo keklem abangke hadak bojar committee pen chalo kaprek kaprek Karbi atum song atum damlo, arju da, pater tok damlo, setame halatum kacherai lapuson do-ikok. Amen thanda kahi. Lapen address thandun hai, alanglitum kacherai komdun dokok, lasi neli pudamji abangke hala ke Nojorul Islam ke ketha ke Karbi aphan nangkechorveklo te, maser me kacherapdun dokok, ba angton criminal apot angton la number 12 mate lang-ok abojar ame ingkir kling nangji lapen la do-an ave-an abangke Karbi atum aphansi pipon lap nangji pusi nelitum ahin pen ke choningri apot padikrimlo lapen jongsi kroikre bomlang pulo putangte ladak pensi klangdakpo Karbi Anglong Autonomous Council ke Karbi akhei apharman kali, lake alanglitum Tuliram Ronghang kacharipon a-council le mia apharman pusi nelitum ahin pen jongdam nangkok.